Na tauni ya Malindi iria indene ya kaunti ya Kilifi ni imwe ya tauni cia mbwa iria ciina antu ba nduriio cionthe cia Kenya na Amiru nabo kinya bo bario. Amiru baria baingi nindi kuuma kaunti cia Meru na Tharaka Nithi taunine ibethirite bagiita kurita biachara na aria kara baiyekia na biachara ya wendia bwa miraa. Amwe na miraa, abiachara ba nindi ba kaunti icio ili ibethirite baikumaira biachara ingi mwanya mwanya. Mwandiki wetu wa ndeto Morgan Mwiti nakinyite taunine kwenda kumenya Amiru baa na biachara cio na atutumira riboti ya mwanya. Amiru ni batamburukirie mathagu na kuumaruka nja kwao na gwita nteere ingi inyingi aja nthigurune ya Kenya gutira muuru. Na kagitene gaka, twagita rugendo na gwita mwanka muciine jwa Malindi, kauntine ya Kilifi, gucwana na Amiru baria baturaga nau na kinya kuringa biashara no. Naja, ino nthi ikethanagia na iria. Tirimana na Amiru baba, uju ni Joshua, na Joshua areti naja ni wendia bwa miraa. Mwanya jwa biashara Meru na naja Malindi imbio. Tofauti ya biashara na ara Meru, na ara Meru itwithairwa twina utumiri bubwingi mono, na either nyomba iria ekwa ndara, uti ntuku ndarara mbikite mbeca kenda mbea kuria renti. Indi naa no mwanka muntu airutanirie wa save nikenda ona mbia cia kuria nyomba iria ukurara, nontu rui rwongwa korea. Kwa hivyo naa muntu no a save ti umwe na nara Meru. Kinya naja Malindi, imera bia miraa na muguka no bigukuchaniria maguri na kinya thoko. Na miraa itina mbeca ura nontu thuruba irambeja piu yuri mbeca imbingi 300. Watala mbeca iria itundu gikurwa na ara Meru, yontu yoro ndaringairwa thimu nkerwa kiriuma 3000. Itundu kiu wakiura 3000 nara thokone, we yakio kibandene, ukendia thuruba 300 athatu jau, no 3000 kiaturia. Kwa hivyo kinya kuu no kwina challenge kiri mantu ja miraa. Thoko ya kimera, kimera tika kithuki, lakini ka kikali zaidi. Customer baingi bakaremwa ikura miraa kwa tukimuka bakwenda kuria. Imbi itumite miraa yaitia na yaitia? Miraa kiraniire nontu na ara miraa ni anjirio ta Somali. Indi riria miraa iteta Somali, miraa ni iraingia nau. Na antu baingi bakomba kwa afford kura miraa. Lakini thayu ntu ina market zaidi, itikwana nau ithire mapema sana. Tontu aria kunthe Mumiru aretira no miraa agwetanagua nio, baba bangi baringa kathioro. Uju nawe ni Alex Gikundi kuuma nteere cia Tigania, mubiashara wa nduka cia hardware. Na Gikundi nagutwathira niki nontu aringire kathioro na ambiria kuringa biashara ingi iti wendia bwa miraa. Bitumaa biashara ithira i sawa na Kilifi County nontu bwa tourism. Na tourism ki thaa ii iri nthi sana. Na ukeakoilia ki ngui cia miraa pia na muguka iri nthi sana. So, na ukoilia Amiru babaingi ino baithite bura ino bari. Na ukeotegera ruterene rungi, be ruterene ruu ngui cio ni ikauki sana nontu bwa kwithira tayari iba baingi bakureta miraa na aria bati na mbia nontu bwa tourism bura iri nthi na biashara bura iri nthi. So, irio ndonere antu a kwithira ndi ruterene rumwe na bangi, twinthe tukume irinyene rimwe, ikaba nani banjirie biashara ingi ambayo i tofauti nabo. So, ndomba iku market ngui ya ekwa bura kiri Amiru bara bangi bagite na bara bangi bakwendelea ngui cia waka, like contractors, na bara bangi bakwendelea kurama plots. So, inkona tukaritanira ngui nabo boya nontu bwa kwithira bam promote nontu ndi mwenzao pia. Irene Kagwiria, nawe kuuma nteere cia Kianjai, ni mubiashara wa biakuria kana mama mboga. Ugaruruku bwa maguri nio thina iria nene buru abiashara baba bakurukaira. Nkuruki, into biria bendagia biumaga o kuuma Taveta, untu buria butumite kugia na goro ya ukamati. Biashara ii thaa ii ndi na miaka 3 kuuma ndikwambiriria, na biashara ina changamoto nontu womba kwithira buria ukethira wi kugura tomato kiumia kii, thoko kuu cia maita ili gwa kiumia, Thursday na Sunday nio ntuku ya thoko cia Taveta, kuu into bitu birutaa Taveta. Womba kwithira Sunday tomato ikugura 3000, gukiya Thursday tomato ikethira witie ringi 3500, 3300, uu ende cina changamoto. Nontu ethira inya ibi ni ikwachie, ikwachie biumaa na Nairobi, bikiya bikethira pia rwari bwaura 4500, kiwi kiya ringi baada ntuku iili, kiwitie na 300 iguru na 200 iguru. Kwou twina changamoto ya into biu bia kwithira biritia bikinama, wendia customer ruari bei ii ukiya runene, wamwira kintu kiwitie, wamwitithiria ringi. Ukwethira customer ibakwithira bakinung'unika, into bikaria ita riraya bitikuthira, kwatu kinya uti faida ukwona. Mumiru aijikene mono niuntu bwa ngwataniro irekaga, na Amiru ba Malindi ibaibangire baciuthurania na gwika gikundi kiao. Na Josephat Mutethia ni umwe wa atongeria ba gikundi giki kia Amiru ba Malindi. Amiru ka tugwatanira kuno piu niuntu bwa gutwika twina umoja buria itumbaga kinya kuruta biashara cietu kuno, ontu muji juu jwa Malindi, muji jwa biashara turetete kuno, na no mwanka twithwe twi kintu kimwe tukiruta biashara ira. Bonto twendaa ku encourage kinya baria mono ba Amiru na be bambiri kuruta biashara rwenda ruu rwa Malindi, ikenda twithwa twi kintu kimwe na umoja bwa twithairwa twi nabuo. Tukethirwa twi na umoja bumwe, kenda mwethirwa mba kwithirwa ena thina fulani, twinthe tukumba gutwika twamutetheria, twatethania twinthe, twatwika uti muntu umba kuumia mono twi kuno, na ari umwe ukuma Miru wetu. Mumiru augaga ampumare ngatire muuru riria etite gwicwira mugate jwawe jwa o ntuku. Na ngerekano, ni aja muciine jwa Malindi, aria Ameru babaingi baigwatirite biashara ja cia kwendia miraa, muguka, ndukene, hardware na biashara ingi inyingi. Nkiripotera Weru TV kuuma Malindi, kauntini ya Kilifi, mbita Morgan Mwiti. Na ni.